Hocam, her sabah kalktığımda kuru kuru öksürüyorum. Düzenli bir hayatım var, sigara da kullanmıyorum. Sizce ne kullanmalıyım, ne önerirsiniz? O kadar kolay ki mucizevi şekilde yok olur. İki şey kullanabilir. Bir, hatmi birinci sırada etkili. İkinci sırada etkili keçi boynuzu pekmezi. Hatmi 7-8 tane hatmiyi alacak. Bak senin önünde Hüseyin. Evet, burada. Gül hatmi bunu alacaksınız. Bir bardak suda 7-8 dakika kısık ateşte, unutmayın. Kısık ateşte, harlı ateşte olmaz. Harlı ateşte bulgur pişirilir. Bulgur pilavı harlı ateşte pişirilir. Pirinç pilavı yavaş, kısık ateşte pişirilir. Efendim bu bitkilerde kesinlikle harlı ateş olmayacak. Fokur fokur kaynatmak Su yok. önce kaynayacak, Kaynıyor, sonra. kaynamıyor gibi. Yavaş yavaş böyle için. Çünkü harladığınız zaman ne oluyor? O habbecikler oksijen, çözünmüş oksijeni dışarı atıyorsunuz. Ortamda oksijen kalmıyor. Evet. Bu günde 2 defa, 3 defa öğleden evvel, öğleden sonra bir de akşam yatmadan hatmi çayını içerlerse Allah'ın izniyle bir hafta en geç o kronik öksürük, geçmeyen öksürüğü yok olur gider. Denedim. Ben şahidim. Yani yaptım. Hatta bir yayın öncesiydi. Daha önce bahsettim mi hatırlamıyorum hocam ama hatta sütle yaptım. Siz sütle de yapabilirsiniz Çocuklar demiştiniz. için sütle. Evet. Kaynar sütün içine atın 7-8 tane hatmiyi karıştırın böyle. Beklesin. Ondan sonra dudaklarının arasında süzerek sütü içsinler. Çok etkili. Neredeyse sokakta gezerken ya da herhangi bir yere gittiğimizde hocam bütün çocuklar şu anda kesik öksürüyor. Kaç yaşındaki yani bir alt yaş sınırı var mı hocam? Şundan aşağısı kullanmasın. 3 yaşından itibaren kullanabilir. Herkes. Keçi boynuzu pekmezi 3 yaşından itibaren kullanabilir. Şimdi öyle anneler var ki söylemek istemiyorum. Yani 1 yaşında bebeğine yani keçi boynuzu pekmezi çay kaşığıyla veriyor. Versin Zararlı mı? Hayır. Versin. Hiç alakası yok. Bal vermeyin. 1 yaşın Bak altına. bebeklerin bazen ağızlarına sürerler. Bal hani. Veya çay kaşığını yapar onu sakın kabızlık yapar. Kabızlık yapar bal bebeklerde onların daha sindirim sistemi gelişmek ki. Bal vermeyelim ama su verelim değil mi hocam? Tabii susuz olur mu ya? Anadolu'da bir adetmiş o. Bebek su demeden su verilmez. Yapmayın. Yapmayın. Cinayettir ya. Yani genelde 1 yaşına kadar sadece anne sütü, onun dışında su verilmemesi gerektiğini tavsiye ederler. Ama siz? Hayır. İyi bir pediatri uzmanıyla konuş. Avrupa'da ya daha 3. gün 4. gün doktor yapar ihtiyaç halinde hemen biberonla su verin diye. Yani evet, suyun ne zararı olabilir hakikaten? Düşününce de insana garip geliyor. Çok fazla değil, ölçüsünde yani her şey. Şimdi susuz kalmasın, kalır mı acaba endişesiyle de çok da vermeyeceksiniz. Her şeyde bir ölçü var. Ölçünün dışına çıkmayacaksınız.